Mah ngei le Bible study manin ah a dangdangte en nai lo zaw in ah Lai Siangtho bu mah lem ciatciat ni le. Hehpihna tawh naute na phone te na en nawn kei vo. Hih lam ngen in ah Lai Siangtho bu na kiging ciat vo. Tuni a i kikupkhop ding Lai Siangtho pen Lungdamna Johan a lian bangzah i pak a? Johan a lian 7 panin ah, 7 panin 10. A vekpi in bangzah a hia leh a lian 4 sungin a sau pian maw? Ahi zongin ah hih sungah bang thu teng kimu hiam cih leh khatna ah, "I am the door," ci maw? Amah pen bang ci a? Jesu in ah keimah in bang ci a? Kongpi, kongkhak. Kongpi ahihna genin, tua khit ciangin ah tuucing hoih ahihna genin, tua tak ciangin ah lampi ahihna genin, tua tak ciangin ah khuavak ahihna genin, khuavak ahihna genin, a tawpna a lian 10na pen Pasian Tapa ahihna tawh thu na na khup hi. A lian 7, a lian 8, a lian 9, a lian 10 sung en leng, limtakin en lehang gentehna tuamtuam na na bulphuh in ah mite tel theih nading thu tuamtuam tawh na na genin, Pasian kiang pan a hong paipa ahihna le amah mah Pasian Tapa ahihna limtakin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah tuni in ah hih a lian 7, a lian 10 sung teng i kikupkhop nading a Lai Siangtho tang mahmah zong sim nuam i hih manin ah, hih lamte in ah a lian 10, a neu 22 pan 30 kikal sim ding hang a, group A te in ah, hih lam a te in ah a lian 31 panin ah 35 dong sim leuleu ding hang a, tua khit ciang a neu 36 panin ah 42 dong i vekpi in ah simkhawm ziahziah ding hi hang. Na kigingna uh hi a, lian 10, a neu 22 pan 30 kikal hi, i gual teng in ah a ging theite hehpihna tawh phone tawh, iPad tawh zong, Lai Siangtho bu zong in ah simkhawm ni. Tua khit ciang hih lam group B te in ah a neu 31 pan 35 simin, 35 lian ciang tawmvei ciang khat khusan khat kingak in ah 36 pan i vekpi in ah kituak takin simkhawm ni. I muh leh i vekpi in sim kipan ziahziah ni leh. A ging theithei, ging theithei. Simkhawm, simkhawm ni. Lungdam mahmah ei leh. Hih mun santakah bang kimu hiam cih leh, Pasian kiang pana hong paipa ahihna le amah mah Pasian Tapa ahihna pen Jesu in ah limtakin na na genin, na na gen kikkikin, a lian 7, a lian 8, a lian 9 sunga gentehna tampitak a gen khit banah a lian 10na sungah a na gen kikkik tak ciangin ah, a sawtna ciangin ah mipite in ah suangtawh na denlup sawm mawk hi. A na denlup sawm hi ciang Jesu in bang na ci hiam cih leh, note in ah na hoih ka bawlna hangin, na hoih ka sepna hangin hong den sawm na hi uh hiam a cih tak ciang, tua na ci lo zaw in ah Pasian bangin na kigen a, Pasian tawh a kikim maw, Pasian Tapa na hihna thu nong genna hangin ah ko hong den sawm ka hi uh hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah suangtawh denglum cih pen tua hun lai-a Judah mite culture hi. Koi bang dante suangtawh kideng a, bang hangin a deng uh hiam cih pen Thuhilhkikna lian 17, a neu 5 pan 7 tuana sung na sim leuleu ni na maw. Tua mana amau i Judahte i thukham, Judahte i ngeina om ahih manin ah tua pitmuh, tua pohmah tawh na na manin ah Jesu pen a na den sawm uh na na hi hi. Tua ahih manin hih mun santakah bang hangin ah Jesu suang tawh den sawm uh hiam cih hih sungah simpak leuleu ni na, tua tak ciangin maban pai ni. Thuhilhkikna lian 17, a neu 5 pan 7na sungah i muh leh vekpi in simkhawm ni maw. A den uh tak ciangin ah khuapua paipih in ah, teci nih, pasal teci nih in ah, hih nu hih pa maw, numei hi ta leh pasal hi ta leh khial hi ci-in ah teci a gen tak ciang a gen theih leh bek kideng in ah khuapua kideng hi ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawn ah Judahte i kalsuan zia, ei Zomite in Kam Hau thukhun cih dan khawng maw tawh, i neih dan mah amau zong ngeina, thukhun na na nei in ah hih mun santakah, i Lai Siangtho sunga om ahi lo Judahte laibu sungah Nelson's New Illustrated Bible Dictionary sungah bang na gen hiam cih leh, Tua Judah mite na bang pohmah, bang mawhnate pen na na deng uh hiam cih i ngai, bang gen hiam cih khatna disobedience, thumang lo, thumang lote pen na na deng uh hi. Tua thumang lo cihte pen makaite thumang lo, makaite thumang lote pen suang tawh denlup theih dingin na na, amau na na zang uh in, cun child sacrifice ci-in ah naupang a kem nuam lote, nu le pate na tate nusia, a tate pampaih, tate makaih nuam lo, pattah nuam lo cihte pawl, tuate pawl zong amau hih thuneite i thuneihna tawh amau tuate mawhsakna na na gen uh hi. Tua ciang consultation with magicians ci-in ah mitphial, khutlam en theite tawh consultation va kikum mah tawh, khutlam va ensak cih dante pawl maw? Tua dante pawl ahi le zong tua sungah suang tawh na kideng lum thei hi. Tua ciang breaking the Sabbath ci-in ah Sabbath a tang lo, Judahte ngeina Sabbath a tang lote zong, a palsatte zong suang tawh na na deng lum uh a, the worship of false gods ci-in ah a man lo pasiante a biate zong tua na na deng lum hi. Tua ciangin ah against parents ci-in ah nu le pa thumang lo, nu le pa thu a nial, nu le pa a langpangte zong suang tawh na na deng lum in ah, tua tak ciangin adultery ci-in ah numei pasal paktatna a zangte pen na na kideng lum hi ci gen nuam hi hang. Tua ciang tua thunei cihte pen kuate hiam cih leh, Lai Siangtho sung en leng pen Pharisee-te cih om den kei ve, Sadducee-te cih om den kei in ah, lai theite, Mangpau in ah scribes ci-in ah lai theite, tua ciang thukham hilh siate ci-in ah, teachers of the law ci-in thukham hilh siate, hih teng li pen om den kei hi. Jesu a mawhmat theih nadinga a nung zuihzuihte hi zongin ah, Judahte i kimakaihna, amau minam kihukna sungah a sia a muan a suan teng pen hih teng li vive le siampite suak ve maw? Tua in amau i nainganzi party lian ah amau i minam kihukna sungah hihte lo peuhmah tawh thu suak thei lo in ah, hihte in ah bang, amau i kivakna, amau i hihna bang hiam cih leh, Pharisee-te i cih tak ciang amau a Judah thukham zui kisa, Moses thukham vanah Judah thukham behlap in ah, amau i lungsim a suak bangbang, amau i thuneihna aana neih theih nadinga a behlap lai Pharisee-te hi in ah, tua ciangin ah bang om hiam cih leh amau pen hih upadi, tayasi, thukhenna lamah amau hihte pen a ngat phadiak Pharisee-te, mipil misiam zong tampi tak om hi. Sadducee-te cihte pen thawhkikna a um lo, Jesu thawhkikna thu a um lote hi in ah, vantungmi zong om lo hi a ci a a umte pawl hi in ah, tua ciangin ah nunga i gen Pentateuch ci-in ah hih Piancilna pana kisim bu nga, a masa bu ngate bek Lai Siangtho ah a sang, a dangte peuhmah thu a a sim lo Sadducee-te hi in ah, mipil misiam thunei vive hi. Lai theite cih ciang amau lai atte hi in ah, lai lam a kivatte hi in, thukham hilh siate, tua Judahte thukham khempeuh a hilh ngiat amau kuhte ah zong a zuite hi in ah, hih teng in pen Jesu i pau khempeuh, hih mun santak Jesu in bangbang gen ta se mah leh, hihte i cih bangbang mipite in zong luansan ngam lo in ah, hihte in ah tua mipite a kihtan mana Jesu pen na na man ngam lo zel, Jesu na suakta zel in ah, Jesu in kei pen Pasian kiang pana hong pai hi ve aw, kei le Pa pen a pum khat hi ung. Maw, ken pen leitungah kei ci sim lo, Pa mu ngei om lo hi. Kei pen Pasian tapa hi. Pasian kiang pana hong pai kei ci sim lo kuamah om lo hi ci a a gen tak cianga hihte in pen na na sang thei lo in ah, nung nipi a gen mah amau Messiah a kici, kha thu zong hi lo zong leitung thu ah Roma Empire te khutsung pan suakta dingin ah, Judah mite in suahtakna ngah dingin ah, amau tua pana aana ngah dingin ah, Rome Empire te nangawn uk ding, leitung uk ding, a leitung thu a thuneihna Hihte pen nainganzi party, bangci dia hi upadi lam mipil misiam vive ahih manin ah kha thu peuhmah nana, a lungsim a ngaihsutna nana nei lo in ah Jesu pen Messiah ahi kha thu a hong pai ding peuhmah nana sang thei lo ahih manin ah bangbang a gen ta zongin ah Judah mite in Jesu pen nana sang thei lo in ah a tawpna den a i sim mah bang suang tawh denlup ding zah dongin ah nana tung hi ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah kigen thei hi. A tawpna en lehang tua panin Jesu pen paikhia in ah Galilee gam, tuiphumpa Johan i tuiphumna munah pai in ah tua mun santakah thu a hilh tak ciang mi tampi takte in Jesu um thei hi ci-in ah a tawpna a lian a neu 42na sungah kigen hi. Tua ahih manin tuni-a hih i Bible study sungah Jesu in ah Pasian kiang pana hong paipa, ama kam panin kei Pasian hing ci a gen lo hang tuiphumpa Johan i a genna tungtawn ahi zongin nungzui Thomas te genna ahi zongin ah tua tak ciang hih Lai Siangtho gelhte nungzui tam, a nungzuite i a genna tungtawn Jesu pen Pasian ahihna kilang mahmah in nial theih nading khat zong om loin, bek tham loin ah Jesu kutai ngiat mah in ah nungai gen mah in lungdamna Johan Lai Siangtho sung bekbek ah zong Pa aw, Pa aw ci bek pen 134 vei om in ah Pa om ahi lam, Pa mu ngei kei bek ka hi a, kei pen Pa kiang pana hong paipa ka hi hi. Kei hong mute in Pa mu khin ahi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiangah tung lo ding hi ci-in ah Jesu in na na gen in ah, tua tawh kizui in ah kei pen Pasian kiang pana hong pai Pasian Tapa ka hi hi ci-in hih 38na, a neu 38na sung hi maw khat ah ama kutai a kam pana uankhan ngiat a, a genna kei pen Pasian Tapa ka hi hi ci. Ama Pasian Tapa hi leh Pa om hi cih pen kilang mahmah hi. Tua ahih manin hih mun santan lian ah Jesu Pasian kiang pana hong paipa hi a, Jesu pen thu hi a, tua thu in Pasian tawh omkhawm in, tua thu in ah Pasian ahi, tua thu mi bangin hong piang a, cihna panin ah en suksuk lehang a tawpna pen Pasian Tapa, Pasian kiang pana hong pai Pasian Tapa ahihna pen bel sanlah nading thu peuhmah om lo hi. Judah mite in bang hang sang thei lo hiam cih leh amau hih a mipil misiam hihte khempeuhte in amau bang view pan om hiam cih leh kha view pan na na en ve lo, taksa view pan na na en in ah amau thu nei nuam, Roma-te khut sung pan suakta nuam in ah, amau lamet bang peuhmah Jesu in hong gen loh tak ciangin, a sawtna ciangin ah Judah-te ngeina tawh kizui a suang tawh denlup ding ciang dong a na tun theihna in ah amau leitung thu bek tawh leitung view bek pan na na en ahi hang hi ci-in ah gen nuam. Tua ahih manin hih mun santak ah hih Lungdamna Johan a lian 7, 8, 9, 10 sung en lehang pen Jesu pen Pasian Tapa ahihna pen mun tampi tak a gentehna tampi tak tawh na na gen in, Pa a omna zong gentehna tampi tak na na gen in, ama kam tektek mahmah pan zong na na gen in ah, amah pen Pa kiang pan hong pai ahihna zong limtakin ah na na gen hi. Tua ahih manin i thukhup nadingah Hehpihna tawh hong zui vo. Father is God. Pa in ah Pasian hi. Son is God. Tapa in Pasian hi. Holy Spirit is God. Kha Siangtho in Pasian hi. Tua ahih manin ah Jesu in, Jesu ahi Tapa, Tapa ahi Jesu in Pasian ahi pen, tua i sinna ciang mahmah zong kitel mahmah in, tua tak ciangin Jesu kutai in zong pen, kei pen Pa kiang pana hong pai ka hi, kei pen Tapa ka hi ci-a Jesu in mun tampi takah amah le amah zong na kihuankhan in, amah le amah zong na kigen in ah, Jesu tui a kiphum laitakin ah Kha Siangtho vakhu bangin ah hong tuaksuk in ah Jesu liangko tungah na hong tuangin, vantung kihongin aw khat hong gingin ah, hih in ka it, ka lung hong kimsak ka Tapa ahi cih pen aw ging ahih manin ah, Pa a om lam 100% teicia in, Tapa a om lam zong 100% teicia in ah, Kha Siangtho om lam zong 100% teicia hi ci-in ah, Lungdamna Johan a lian 1 panin ah a neu 10 kikal sung teng tua kum thak a kipan i Bible study panin ah limtakin ah ki-en thei hi. Ahi zongin ah i theih dingah Son is not father. Ta in ah pa hi lo hi. No. Son is not father. Son is not Holy Spirit. Tapa in ah Kha Siangtho hi lo hi. Father is not Holy Spirit. Tua pen i tel theih ding kisam mahmah hi. A kitel hiam? Ta in ah Pasian hi-in, Pa in ah Pasian hi-in, Kha Siangtho in ah Pasian hi. Ahi zongin ah Ta in ah Pa hi loin, Ta in ah Kha Siangtho hi loin, Pa in zong Kha Siangtho hi lo hi cih tua hih danin ah en leng kician mahmah hi. Hih Lai Siangtho, Lungdamna Johan 1 panin ah 10na kikalin maw. Tua ahih manin ah Jesu in ah kei pen Pa kiang pan hong pai ka hi hi. Kei pen Pasian Tapa ka hi hi, ci hi mawk ahih ciangin Ta pen Pa hi thei lo ahi ve. Maw, Ta pen Pa hi thei lo. Maw, tua mah bangin ah amah pen leitungah Pa a mu ngei khat bek om ahih manin ah amah bek mah Pa kiang pana hong pai ahihna, Pa i hong sawl banga a sem ahihna pen ama kutai in zong limtakin ah hong hilh hi cih gen nuam hi hang. Tua manin ah a telsiam ding le a nuntakpih siam dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen aw. Amen.